علمنا وبه شيخنا بسر النبي وللنبي وبسر سورة الفاتحة إلى حضرة النبي إلى جميع مشايخنا ومعلمنا ولنا ومسلمنا المؤلف. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيد السادات قطب البداية والنهايات خليفة الله في خزائن الأرض والسماوات وعلى آله وصحبه ما دامت السادات والقادات صلاة تفتح لنا بها أبواب الخيرات والسعادة في دار الدنيا وفي دار المعاد وبارك لنا بها في عمرنا وفي رزقنا وفي أولادنا وعلى إخواننا من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أينما كانوا في جميع الجهاد والبلاد وتنجينا بها وإياهم من جميع الأهوال والآفات ومن شر الحياة وشر الممات يوالي الحسنة وقاضي الحاجات. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. Halaman 26. Paragraf yang kedua. Idza waqa'a al-gharibu. Idza waqa'a al-gharibu, apabila terjadi terhadap orang yang terasing dari tanah airnya, terasing dari keluarganya, atau terusir atau jauh dari keluarga, hendak datang ke rumah kadakawa, maka orang itu disebut gharib. Atau misalnya kada diusir juga, cuma terpencil, hendak bulik kada ada ongkos, maka dalam keadaan fin naza' mendekati azal, orang asing di kampung orang, kada ada keluarga, kada ada yang mahirani, seorang dalam keadaan mendekati azal, padahal ada keluarga cuma jauh, mendatangi kadakawa, maka rindu itu luar biasa waktu itu, hendak bertemuan sekali barang sebelum meninggal dunia. Nah kayak modelnya tuh. Nah maka keadaan orang seperti itu dapat perhatian khusus dari Allah. Jadi Allah Ta'ala yaqulullahu, Allah berfirman, ya malaikati, wahai para malaikatku, hadza hambaku nintu gharibun, orang yang asing, terasingkan, musafir, kada di kampungnya, taraka auladahu, meninggalkan anak-anaknya, wa iyalahu, dan keluarganya, wa walidayhi, dan kedua orang tuanya. Iyalahu itu bisa diartikan bini lah. Wa idza mata, apabila orang tadi mati, la yabki alaihi ahadun wa la yahzunu, kada ada yang menangisinya oleh seorang pun, dan kada ada juga yang bersedih hati lawan orang nintu. Sebab si din hendak mati, keluarga kada tahu, jauh. Thumma, kemudian, yaj'alullahu wahidan min malaikatihi. Nah ini khusus Allah memberi kelebihan lawan orang nintu, dan ini masih berlaku sampai wahinilah. Enggak ini nih, Allah menjadikan satu dari malaikat-malaikatnya ala surati abihi, berbentuk rupa abahnya yang ganang, wa wahidan ala surati ummihi, dan satu malaikat atas rupa mamanya. Siapa yang ganang, yang inya hendak benar bertemuan, tapi dengan syarat orang ini kan menyesali kesalahan-kesalahannya, itulah dengan syarat. Wa wahidan ala surati waladihi, dan satu lagi malaikat atas rupa bentuk anaknya. Wa wahidan ala surati wahidin min aqaribihi, dan ada juga satu orang malaikat dalam bentuk rupa salah satu keluarganya yang dekat. Mari nanya kah? Sapupunya kah? Siapa yang inya ganang? Nah, fayadkhuluna alaihi, sabarataan yang samaran malaikat tadi
masuk dudukan mamaraki lawan yang orang yang asing, yang terasing yang hendak meninggal dunia nih, dudukan babaris menggurumuni. Fayaftahu, maka ketika orang tadi yaftahu ainaihi, kedua matanya, ini kan sudah lama benar waktu Hartan membuka mata. Fayara walidayhi wa iyalahu, maka ia melihat kedua ibu bapaknya dan keluarganya, anak bininya. Jadi wayah menangis kan, sedih ketika membuka mata, mencongkong sekalinya yang kita gandeng tadi dihiga-higa. Ini bonus dari Allah Ta'ala. Maka fayatibu qalbuhu, senanglah hatinya melihat orang yang digandangnya ada, artinya menghadiri kematiannya. Wa yad'u wa takhruju ruhuhu bil farahi, maka keluarlah ruh orang tadi dalam keadaan gembira. Wasururi, sama aja parah wasurur nih. Parah, himong, surur, gembira. Himong bahasa Banjar nahan. Thumma, kemudian, idza kharajat janazatuhu, apabila jenazahnya tadi sudah diangkat oleh orang-orang yang hadir di sana, yang manusia biasa nih yang mengangkat, ma'urus, yusyi'unaha, maka malaikat yang menyamar tadi sebadataan memperhatikan juga umpat lawan jenazah tadi, kayak mamanya, kayak abahnya, umpat memperhatikan. Wa yad'una lahu, dan mendoakan bagi orang tadi, ala qabrihi, di atas kuburnya, ila yaumil qiyamah, sampai hari kiamat. Nah, tapi ini syaratnya, orang yang terasing ini syaratnya bertaubat, menyesali kesalahan-kesalahannya. Itu syaratnya. Itu kelebihan. Padhalika qauluhu ta'ala. Nah, yang kaya itu adalah bagian dari isyarat oleh firman Allah Ta'ala, Allahu latifun bi'ibadih. Allah sangat bersikap lemah lembut kepada hamba-hambanya. Jadi saman kayak misalnya pian-pian bisi anak misalnya sekolah di mana jauh misalnya, lalu terjadi kerusuhan, anak pian tuh kada kau boleh di kampung orang atau di negara orang, maka menderita, hendak meninggal dunia, anak pian menggandang lawan pian, ia bertaubat menyesali diri. Nah itu kena dikirim Allah Ta'ala rupa malaikat berupa nang kaya pian, kaya mama kan, kaya anu kayak itu modelnya. Tapi syaratnya ya tadi kan bertaubat. Wa qala Ibnu Atta ini seorang ulama, Jarsidian yatabayyanu sidqul abdi min kidbihi, nampak kelihatan kebenaran seorang hamba dari dustanya. Bujurkah hamba itu hamba Allah atau badusta mengaku hamba Allah? Itu kelihatan di mana? Fi awqatil balai, waktunya menerima musibah. Nah, fi awqatil balai, waktu di waktu-waktunya menerima musibah. Warrakhai, dan di waktunya dalam keadaan lapang. Jadi di situ ketahuan mana hamba Allah, mana ujar guru bahari hamba tar aja sidin. Nah, faman syakara fi ayyamir raha, barang siapa bersyukur pada waktu harinya menerima kelapangan, dapat nikmat, berujung banyak, awak sihat, kada ada pikiran memikirkan hutang, anak pasian, bini pasian, lapang tuh bang, makan nyaman. Nah, waktu lapang itu paman syakara, bilanya bersyukur pada waktu lapang, tetapi wajaza'a, dan inya gelisah fi ayyamil bala, waktu hari inya menerima musibah. Maka hasilnya bila yang wayah nyaman Tuhan memberi himung, senang, bersyukur lawan Tuhan. Bila wayah Tuhan memberi yang gak ada nyaman, gerisah, fahuwa minal kadhibin, maka orang itu termasuk yang berdusta mengaku jadi hamba Allah, yang ucapannya raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasulah, itu berdusta aja sih, minal kadhibin. Seharusnya kan sama ya, kalau sama aja, cuma ngalih bang sedikit ini, perlu latihan. Walau ijtama'a bi rajulin, bahkan walau seandainya tak kumpul bi rajulin
dalam seorang diri laki-laki itu ilmu tsaqalain, ilmu dunia akhirat, dua alam nih, alam manusia, alam jin, alam dunia, alam akhirat. Inya berisi ilmunya nih tuh, tahu artinya alim bener tuh. Ada yang alam dunia aja nya paham, mengertinya alam-alam macam-macam. Nah, terkumpul dalam diri orang nih tuh. Thumma kemudian hajat alaihi riyahul bala, menerpa atasnya angin musibah. Orangnya alim benar, urusan dunia akhirat urusannya tuh setil benar, punya alam aibnya paham. Tetapi ketika hajat alaihi riyahul bala, ketika menerpa atasnya oleh angin musibah, fa'adhhara syaqwa, lalu inya menampakkan kegelisahan, badu-adu. Syaqwa itu badu-adu. Berkisah-kisah. Ada tamu bilang, "Ya makunin aja, pak saya bersabar." Napa aja tamuhan itu memancing supaya tamu petakun pulang. Napa garang aja? Aku ini lawas sudah berbisul aja. Adalah berisupan. Berkisah-kisah. Nah, menampakkan kegelisahan hati. Lalunya badu-adu. 5, bagi musibah nuzila bihi, yang diturunkan dengan orang tadi. Jadi musibahnya tadi dikisah-kisahkannya, diadu-aduakannya, maka hasilnya la yanfa'hu ilmuhu wala amaluhu, maka tidak memberi manfaat akan orang itu oleh ilmu yang banyak tadi, wala amaluhu, maupun amalnya. Jadi ilmunya tadi kada berfaedah, amalnya pun kada berfaedah, maka dianggap ujar yang kita yang main badum tuh gaplah. Cakai ibarat bahasa itu ruah. Seperti orang yang kada berilmu, seperti orang yang kada beramal. Maka kita ini bagus saya sebenarnya kadang-kadang menerima musibah dari yang ringan dulu, ya melatih keimanan kita nih, bujur kada kita nih hamba Allah. Mun nyaman harus ada ketahuan yang beriman atau kada. Kama jaa fil hadisi al-qudsi, sebagaimana datang berita dalam hadis qudsi, yaqulullahu ta'ala, Allah berfirman, jar Allah, man lam yarda biqada'i, barang siapa kada ridha dengan pangaturanku, dengan keputusanku, dengan ketetapanku, walam yashkur li ata'i, dan inya kada jua bersyukur dengan pemberian nikmatku. Dijulungi Tuhan musibah kada ridha, kada senang, dijulungi Tuhan nikmat kada bersyukur, maka orang kaya ini jar Allah, falyatlub, maka carilah Rabban Tuhan siwaya selain aku. Kemana lagi kita mencari ya kalau? Nah, jadi biar amal itu sedikit yang wajib-wajibnya, tapi nya berisi hati yang ridha lawan Allah, ini orang jaga. Biar amal sedikit, tapi nya berisi hati ridha terhadap keputusan Allah, apapun yang diterimanya ridha ajanya. Inilah yang disebut orang jaga. Banyak amal belum tentu jaga. Maka kada mungkin kita paham ridha, bisa ridha secara adat lah kalau kita kada bujur-bujur menghayati pelajaran sifat 20 secara hukum adat. Kada pernah belajar sifat 20, datang di mana ridha secara hukum adat. Hukiya an Wahab bin Munabbih, diceritakan dari seorang ulama Wahab bin Munabbih Jersidin, anna nabiyan, ada seorang nabi, abadallaha khamsina amman, nabi ini beribadah lawan Allah sudah 50 tahun, berarti umur sidin sudah 50 tahun. Lebih mungkin 50 tahun nih lah, beribadah lawan Allah 50 tahun, bersihnya tuh. Fa'auhallahu ilaihi, maka Allah mewahyukan kepada nabi itu,
Inni qad ghafartu laka, jar Allah taala, sesungguhnya aku maampuni lawan nyawa. Faqala, sekalinya berucap si Nabi ini nih, ujar Nabi ini, ya Rabb, wahai Tuhanku, limadza taghfiruli, kenapa pian mampuni ulun? Walam aznub damban, walam aznub qad, sedangkan ulun asa kada merasa menggawi dosa, yang mana pian ampuni? Asa kada merasa ulun menggawi dosa. Nah, fa amarallahu, maka Allah menyuruh an araka, tertinggal huruf an disitulah, an arakahu, maka Allah menyuruh orang tadi, Nabi tadi, arakahu, mengibit dagingnya sedikit lawan lading, sedikit diambil, dihiris sedikit. Fadaraba alaih, maka digawinya tataknya sedikit. Ya Allah tahu, coba pangan lading tu tatakan sedikit ka kalintuhut barang, dihirisakan sedikit. Berarti si dini memang kada pernah karena musibah, dihirisakannya sedikit ke landau. Faqala walam yanam tilkal lailata, imbah dihirisakan berdarah lo nih padih kada kawa guring sama laman manahan padih tadi. Orang ini Nabi karena sama laman kada kawa guring nya sudah kebiasaan Nabi ini lawan malaikat tuh bawa pandiran aja. Faja'a malaku subhi, waktu paharatan mendekati subuh, datang malaikat subuh mailangi si Nabi ini. Sakalinya pasaka ilaihi, Nabi itu beradu-adu lawan malaikat, berkisah-kisah malakia, apa yang dia rasakan, min darbanil araqi, dari mahiris sedikit dagingnya tadi, kan padih loh nih. Nah, jadi ujar si Nabi tadi, malaikatnya aku nah padih banget nah. Aku kira ti kurang lebih aja rasanya sakanya dasar padih bujur. Maka aku ti karena menjalankan perintah Allah nih. Kada yang tanggung-tanggung mahiris, dasar asli bujur mahiris. Sakit. Nah, badu-ado lawan malaikat. Padahal malaikatnya yang dia ado ini. Pokoknya sekalinya malaikat itu datang memang membawa pesan dari Allah. Jangan malaikat subuh tadi, inna rabbaka yaqulu laka. Nah, Allah bapasan lawan nyawana. Aku menyampaikan dia malaikat. Ibadatu khamsina amman. Ibadah nyawa yang 50 tahun itu. Ma ta'dilu syaqwa hadzal arqi. Kada maimbangi dosa, maadu-aduakan akan sakitnya yang landau dihiris tadi. Nah, jadi kita beradu-adu lawan makhluk itu berdosa sebenarnya. Kenapa kada berdosa? Kada sabar. Jadi sabar tuh hukumnya wajib. Lawanannya bila kada sabar berarti haram. Maka dosa kada sabar nih tuh mengalahkan pahala 50 tahun beribadah. Dosa kada sabar tuh. Nah, mudah-mudahan aja kita diberi sabar ya Allah. Nya biar ilmu tinggi kayak Pak Haji, mun Allah kada memberi sabar. Biar narannya Muhammad sabar, anak Haji sabar, mamanya sabariyah. Bisi anak pulang narannya sabur, pulang sidin tadi nih. Bisi cucu sabran pulang. Kebuhan sabar berataan, tapi hari-hari awal kuliah kan ya. Nah, Allah yang ianya. Al-faslur rabi' fi riyadati wa syahwatin nafsaniyah. Pasal yang keempat pada menjelaskan latihan mengarasi hawa nafsu. Jadi hawa nafsu kita itu dilatih supaya maasi lawan kita. Amun kada dilatih, kada diampihi, kada dibiasakan sampai ke tuha nang kayakan anak jadi membusiri, kada diampihi menyusu sampai ke tuhanya menyusu. Auhallahu ila Musa alaihi salam. Nah, ini anunya. Allah mewahyukan kepada Nabi Musa alaihi salam. Allah memberi wahyu nih. Ya Musa, wahai Musa,
In aradta an akuna aqraba ilaika min kalamika ila lisanik. Jika engkau hendak aku ini ya Allah lebih dekat dari engkau, lebih dekat kepada engkau, melebihi suaramu, melebihi dekatnya suaramu dengan lisanmu. Lisan dengan suara, barakallah. Nah, aku lebih dekat dengan kamu, melebihi dari dekatnya suara dengan lisan kamu. Mun hendak nang kaya itu, wa min waswasati qalbika ila qalbika, tertinggal ila qalbikanya. Wa min waswasati qalbika ila qalbika, dan dari dekatnya waswas hatimu kepada hatimu. Hati ini kan ada waswas, waswas dengan hati parak benar, karena waswas anaknya di hati. Wa min ruhika ila badanika, dan dari ruhmu, dari dekatnya ruhmu dengan badanmu, dekat benar. Wa min nuri basarika ila ainika, dan dari pandangan matamu dengan matamu. Maka aku lebih dekat dari pandangan matamu dengan matamu itu. Wa min sam'ika ila udhunika, dan dari dekatnya pendengaranmu kepada telingamu. Hendakkah nang kaya itu? Jar Allah Ta'ala di mana wari Nabi Musa. Mun hendak nang kaya ini caranya jar Allah Ta'ala, fa'akthir, maka engkau perbanyak minas sholati basalawat ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, berarti salawat itu dibaca oleh bukan hanya umat Rasulullah kepada Nabi kita, tetapi bubuhan Nabi-Nabi bahari pun sudah bersalawat. Allah Ta'ala berfirman, Allah Ta'ala, wal tanzur nafsum ma qaddamat lighadin, yakni ma'amilat liyaumil qiyamah ay liyaumil akhirah. Hendaknya nafsu kita masing-masing di Jasidin memperhatikan apa yang digawi, dipersiapkan untuk hari akhirat. Jadi kita harus mengawasi, melihati diri kita seorang. Napa yang kita siapakan sagan hari di akhirat kaina. Nah ini. Maka para ulama memadahkan perbuatan baik kita barataan apapun itu, bila dicampuri gawian kebaikan tadi oleh nafsu, itu tertolak. Ada bujur-bujur lillahi ta'ala. Apalagi mun nafsu seikungan yang menggawi. Sembayangnya sembayang maghrib 3 rakaat, tapi nafsu yang menggawi. Maka itu tertolak. Maksud tertolak ini kada pahalanya. Ciri yang menggawi ibadah itu adalah nafsu, ada penyakit-penyakit hati di hati kita. Nah, ini kenapa pemulaannya tentang salawat? Ada kena rahasianya, insya Allah kena dibongkar terakhir. Sembahyang misalnya riya, itu ciri yang sembahyang itu nafsu. Sembahyang hendak supaya selamat, itu ciri yang sembahyang itu nafsu. Nah, maka nafsu kita ini bisa mempengaruhi keadaan hati kita, yang berimbas kepada diterima atau tidak amal ibadah kita tadi. I'lam, ketahuilah olehmu ayuhal insanu anna nafsa, sesungguhnya nafsu itu al-ammarata bisu'i, selalu membawai kepada kejahatan yang kada bagus. Hiya, nafsu itu ada laka min iblis. Nah, lebih memusuhi lawan engkau daripada iblis. Lebih berbahaya di kita gitu kan. Lebih berbahaya daripada iblis. Jadi nafsu nih lawan iblis, mana bahayanya? Bahaya nafsu. Sebab alasannya wa innama, hanya saja yataqawwa 'alaika syaitanu bihawan nafsi wa sahawatiha. Iblis itu jadi kuat, alaika, mengalahkanmu, bihawan nafsi wa sahawatiha, dengan sebab adanya nafsu dan syahwat yang ada di diri engkau. Jadi amun kita nih nafsu sudah kalah lawan kita, artinya kalau kita mengarasi, syaitan pun angkat tangan. Kenapa syaitan kau membisikinya? Ada lahannya tuh ya nafsu. Bila nafsu itu menguasai kita, maka syaitan pun umpat juga mencampuri. Tapi kalau nafsu itu sudah
tak kurang kawa kita kurangi nafsu pun setan pun atau iblis punnya boga. Misalnya gini contohnya, kita beribadah disuruh lillahi ta'ala, membaca wirid, baca istighfar, membaca Quran disuruh lillahi ta'ala, tapi nafsu berbuat di situ hendak tujuan duniawi beribadah tadi nih. Nah, itu nafsu tuh. Nah, karena ada sagan bahan untuk menyesatkan kita, yaitu tujuan duniawi itu bahan bagi setan, masuklah setan di situnya. Ujar setan, nyawa banyakin lagi membaca. Bacaan cak ibarat surah Waqiah dibanyaki atau dicepati atau betakun nggak pulang lawan siapakah supaya lakas sugih. Nah, kawas setan itu mah menggoda-goda kita. Kenapa? Karena kita sudah ada bisi kehendak, yaitu kehendak nafsu tadi. Cuma seandainya kita beribadah kada ada bisi kehendak yang mendukung dengan kehendak nafsu, maka setan kehilangan bahan hendak menggoda kita. Nah, itu maksudnya yatakhawwa tadi, alaika syaitanu bihawan nafsi wa syahawatiha. Fala tagurrannaka nafsuka bil amani wal gururi. Maka jangan sampai menipu akan engkau oleh nafsumu bil amani, dengan rasa aman. Maksud rasa aman ini rasa seorang ninto masuk surga aja toh. Maka disebut tertipu narannya. Wal gururi. Nah, dan tertipu dalam masalah ibadah. Gurur ini tertipu dalam masalah ibadah. Membaca misalnya atau beribadah sembahyang sunat duha cangkal benar. Sekali diteliti kenapa mati cangkal? Hendak sugih. Nah, itu nafsu sudah. Jadi ujar setan cangkali lagi. Nyamu jangan yang 2, jangan yang 4, jangan yang 6, ambil yang 12 rakaat. Yang setan menyuruh tuh. Padahalnya bisa saja tertipu. Kenapa? Qadaan yang wajib bahari belum takhada lagi. Seorang waktu masih SMP balang sapian, SMA balang sapian, kuliah pulang balang sapian, SMP 3 tahun, SMA 3 tahun, zaman bahari nih. Kuliah 4 tahun, anggaplah 10 tahun. Nah, maka banyak qadaan kita tuh. Amun akal lebih baik mengqada daripada menggawi duha. Tapi nafsunya hendak sugih, lebih baik menggawi duha aja nya. Nah, itu termasuk minal gurur, tertipu beribadah. Hati-hati kita. Cangkal benar nih, misal nih lah istri di rumah cangkal benar mengaji, apalagi bulan puasaan, bulan mengaji, jam mengaji cangkal benar. Lalu laki kada tahirani lagi. Nah, itu gurur junarannya. Bila laki mengiau, mulai pulang, bismillahirrahmanirrahim ya. Misal nih, sibuk beribadah, nah, laki kita tahirani, maka sudah laki kidip-kidip beberapa kali mengidip-ngidip sudah. Kada talayani laki, nah itu namanya gurur, tertipu. Dan banyak lagi yang tertipu, contoh tertipu. Nah kita nih, punya bilainya kada alim, kada ada bimbingan guru yang mursyid, kita beribadah tertipu di akhir zaman nih. Nang kaya baacaraan malam itu jangan sampai terlalu landung. Jam 12, jam 1. Jar guru bahari jam 10 selesai sudah. Tuh jar guru sekumpul tuh, ulun mendengar langsung. Ada yang ujar habar. Sebab bila terlalu landung, subuh malanduing. Melandau aja kita. Maka subuh tadi tuh hukumnya wajib menggawi. Sedangkan kita keuyuhan malam tadi. Nah, tertipu di juanarannya. Belum lagi yang kuliah kan sambatannya memang beribadah bang, cuma terlalu nyaring. Kita lihat dulu daerah itu pemukiman kah, banyak orang yang berdiam di situ kah, dilihati dulu. Jangan sembarang bakar suara mikrofon, suara apa-apa itu. Walaupun yang kita baca itu bagus. Walaupun kita memuji Rasulullah misalnya bermaulidan, atau hati-hati benar. Sebab mun kita berdiam di pemukiman, nah di situ bisa ada orang tua yang garing, kanan-kanan bayi hanyar lahir yang perlu guring, macam-macam. Anunya ninto. Jadi hati-hati benar, jangan sakahandak hati. Menyaringakan bunyi salon segala macam. Itu termasuk bagian dari tertipu.
Jangan dikira Rasulullah katuju melihat nang itu. Jangan dikira. Bahari dulu lun suah. Guru bemamai dulu, guru sekumpul bemamai. Sidin hartan garing. Jadi kabun kanan-kanan latihan terbang. Bagus kada? Memang sudah rutin itu latihan terbang tuh. Bemamai ya Sidin di pengajian. Kalau tahu baguran garing ya Sidin. Nah, itu contohnya jatuh tuh bagian dari ibrah yang kita pandang tuh nah, yang kita jadikan pelajaran. Nah, i'lam ayyuhal insan anna nafsa lamarata bisu'ihi a'dalaka minal iblis wa inna ma yataqawwa 'alaika syaitanu bihawan nafsi wa syahawatiha fala tagurnaka nafsuka bil amani wal gurur li'anna karena sesungguhnya min taba'in nafsi di antara sifat-sifat nafsu atau tabiat-tabiat nafsu ciri khas nafsu itu nah al-amna rasa aman dari murka Allah, rasa kada apa aja kita. Terus jadi sifat nafsu tuh kada apa kita nih ya makan begancang-gancang kada apa Nah, rasa aman ujung-ujungnya dasar menungkat juga yang tunjuk mengaji. Imun ada bini. Wal ghaflata. Nah, kada ingat lawan Tuhan. Warrohata santai. Itu sifat nafsu juga tuh atau juga galing-galing. Wal fatrata patran itu lama semangat dibawahi menuntut ilmu pina kurang semangat itu sifat nafsu. Wal kasla pangulir. Nah, mun dihitung-hitung ada berataan sekarang kita nih. Mun ada berataan iya itu nafsu sebenarnya. Sifat kita itulah berarti kita nih ya nafsu. Sifat kita pengulir, katuju santai, nonton TV ya kalau. Nah, pada'waha batilun. Maka pengakuan nafsu itu bila berdasarkan kepada rasa aman, lupa, santai, lamah semangat, pengulir, itu seluruhnya tadi batil, kada bujur. Wa kullu syai'in minha dan setiap apapun yang terbit dari nafsu gurur menipu. Jadi nafsu tadi bisa berbuat di dalam kebaikan, bisa berbuat di dalam ibadah. Nafsu tadi. Wa in radita anha apabila engkau maihakan lawan apa ujar nafsu, asal makna ridha lawan nafsu. Jan nafsu nyawa angka inilah inggih ya kita. Ridha kita ihaja pajar nafsu wa taba'ta amraha dan engkau mengikuti akan suruhan nafsu tadi halakta maka engkau binasa. Arti binasa di sini kena ya tadi Allah murka. Wa in ghafalta an muhasabatiha apabila kita kada ingat mengawasi nafsu, menghitung-hitung, mengaudit nafsu jika kita wahini diaudit bi nafsu tuh. Maka kada ingat kita mengawasi nafsu, menghitung-hitung banyak bagusnya kah nafsu kita ini, banyak buruknya kah? Garak tak, maka engkau akan tenggelam di dalam dosa. Wa in ajista min mukhalafatiha jika engkau lemah dari malawani lawan nafsu wattaba'ta hawaha malahan engkau mengumpati apa ujarinya qadatka ilan nari maka menyeret nafsu itu akan engkau kepada neraka. Maka yang penting kita ketahui nafsu ini bisa jali zahir, bisa khafi, samar. Bila ada kemaksiatannya nampak di mata itu nafsu yang nampak. Tapi ada juga yang samar, yaitu di dalam ibadah tadi. Nah, kalau yang nyata kan kita kawa menghindar. Ini berzina kada bagus, sebab itu nafsu baikong sudah. Tapi ada yang sembahyang sunat, mengaji, berbuat baik, padahal di situ ada nafsu bisa berumpat. Nah,
itu pembahasannya di kitab Hikam nih tuh. Kita kada belajar nih tuh. Jangan-jangan yang beramalnya adalah, yang beramal baik ini adalah nafsu. Walaysa lin nafsi marji'un ilal khair, dan tidak ada prinsip nafsu itu kembali kepada kebaikan. Nafsu itu kada ada prinsip hendak baik itu kada ada. Bila inya berbuat baik juga ujung-ujungnya hendak jahat. Nah, bila inya tuh nafsu ini berbuat baik, lihat aja ujung-ujungnya dasar kada bagus juga. Wahia nafsu itu rasul balaya, kepala segala macam penyakit hati. Balaya itu asal makna musibah, maksudnya penyakit hati. Wa ma'dinul fadhihah, dan sumber kejahatan yang terang-terangan. Jadi fadhihah itu kejahatan yang terang-terangan, nampak beungkai. Sumbernya tuh di mana? Ma'dinnya di mana? Itu nafsu. Wahia nafsu hizanatu iblis. Bahan materi untuk iblis menggoda kita. Hizanah, perbahan-darahan iblis. Jadi iblis ini bila ia melihat orang itu dikuasai nafsunya, mau iblis ketujuh benar. Lalu maha habuyainya. Wa ma'wa kulli syarrin, dan tempat segala kejahatan. La ya'rifuha illa khaliquha, tidak ada yang betul-betul kenal akan nafsu ini melainkan hanya Allah. Illa khaliquha, melainkan sang penciptanya. Nah, cuma kita tahu tabiatnya kayak itu tuh. Cuma aslinya nafsu itu kayak apa? La ya'rifuha illa khaliquha. Wattaqullaha annallaha khabirum bima ta'malun, yakni minal khairi wasyarri. Jadi Allah itu tahu benar. Wattaqullaha, hati-hati kita lawan pandangan Allah Ta'ala, karena Allah Ta'ala itu khabir, tahu bima ta'malun, dengan yang kau perbuat. Nafsukah yang menggawi, khairkah atau syarkah ujung-ujungnya. Itu maksudnya. Wa idza tafakkara al-'abdu fima madha min umrihi, apabila berpikir seorang hamba, mau berpikir nih, fima madha min umrihi, pada masa lalu dari umurnya, fi talabi akhiratihi, dalam urusan menyiapkan akhiratnya. Berpikir aku sudah tua, banyak anak, banyak bini, banyak tanggungan, kayak mau aku mati kayak apa, aku aja nang kayak ini kayak apa anak biniku. Nah, berpikir tentang umur yang sudah dihabiskan, dilewati tadi, lalunya mau menyesali kesalahan-kesalahan dulu. Nah, maka pemikiran nang kayak itu, kana hadza tafakkuru, maka pemikiran nang kayak itu sampai kita kepada merasa banyak salah lawan Tuhan. Itu tuh. Merasa banyak taksir, banyak kekurangan, banyak terbuang-buang umur. Nah, maka sampai ke situ kita berpikir, lalu merasa banyak dosa, lalu mau bertaubat. Nah, mun sampai ke situ berpikir, gaslan lil qalbi, membasuh bagi hati. Nah, itu kalau dibaca lil qalbi gaslan. Kalau hendak disambung, lam lil qalbi itu lamnya dibuang, ganti lawan alif, jadi al qalbi, jadi gaslal qalbi, jadi beridofat khabar kana ya. Kalau kama qala sallallahu alaihi wasallam, ujar Rasulullah, tafakkuru sa'atin khairun min ibadati sanatin. Berpikir satu mat berpikir, tapi menghasilkan tadi buah. Ujung-ujungnya berpikir sampai kepada ternyata aku banyak dosa, lalu mau bertobat. Nah, sampai ke situ berpikirnya. Atau kita berpikir sampai kepada Allah luar biasa lihnya, ujung-ujungnya kita membesarkan Allah, mengagungkan Allah. Nah, sampai ke situ berpikirnya, biar satu mat khairun min ibadati sanatin, lebih baik daripada ibadah setahun. Kada fi tafsiri Abil Lais. Fayam bagi lil aqil ayatuba minadz-dzunubil madiyah, maka seharusnya bagi yang berakal disuruh berpikir dulu.
memikirkan banyak dosa-dosa kita ini. Nah, jadi jangan sekali-kali kita bila melihat diri talihati kebaikan seorang tuh hati-hati benar tuh ciri celaka. Jadi min alamati sakawah, alamat celakaan itu bila kita melihat diri kita talihati kebaikan seorang, itu ciri celaka. Talihati seorang tadi imbah beribadah, seorang tadi imbah membagi-bagi duit, seorang tadi imbah menolongin, itu ciri celaka tuh. Jadi mun kita menghendak bicara min lawan diri, lihati kesalahan kita. Mun ka urang, lihati kebaikan orang. Nah, maka mun talihati lawan diri kita banyak salah, mau wae tadi ayatuba minal dunubil madiyah. Bahwa inya bertobat dari dosa-dosa yang bahari-bahari. Banyak dosa kita nih, apalagi dosa lawan kuitan, dosa lawan bini, lawan anak, macam-macam Asal kita mau memikirkan berapa lanjong tuh mau dibuati. Wa yatafakkara, dan mau berpikir fima yuqarribuhu, mau berpikir pada sesuatu mengerjakan ibadah yang mendekatkannya kepada Allah. Wa yanjua bihi fid daril akhirah, dan selamatlah dia bihi dengan ibadahnya tadi fid daril akhirah di akhirat kaina. Wa yuqsira al amala. Allah belakas isalih. Insyaallah kita sambung lah. Ini pengumuman kita lah sedikit dulu mengumumkan lah. Ini dalam rangka kita membantu program pemerintah ya kalau dalam rangka membantu program pemerintah meminimalisir virus corona, maka kita khusus jemaah kita Ratibul Atas ini setelah pengajian imbas sembahyang Isya biar kada usah bersalaman keliling ya kalau. Nah, jadi mendak bersalaman masing-masing ya kita nah, kada usah berkeliling. Nah, cuma pengajian kita tetap jalan karena Kota Palangkaraya alhamdulillah masih aman gitu nah, masih kada apa-apa aman ya. Cuma kita membantu program pemerintah yaitu mengurangi penyebaran virus corona dengan niat lah darul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih. Kada boleh pian kada mau bersalaman orang tuh menganggap kalau pina tangan orang tuh ada corona aja pian. Kada boleh. Yang bujur tuh kayak ini, mun aku bersalaman lawan orang, siapa tahu di tanganku ada virus corona. Lalu kena aku menjalim orang, menyakiti ke orang. Nah, itu yang disuruh. Nah, wallahu alam. Kita membaca Ratibul Atas. Jadi kena imbah tuntung langsung aja dia masing-masing ya kalau. Nah, kita dalam rangka program pemerintah ya lah. Al-Fatihah ila hadratil habib sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa mawalah ila ruhi sayyidina al-habib Umar ibn Abdurrahman al-Atas sahibir ratib Syekh Ali bin Abdullah wa Rasul ila ruhi sayyidina al-habib Ahmad bin Hasan wa Abdullah al-Atas wa sulihim wa furaihim anna Allah yataghashahum bir rahmah wal maghfirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi as-sami'il 'alim minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi as-sami'il 'alim minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi as-sami'il 'alim minasy syaithanir rajim. Law أنزلنا هذا القرآن على جبل رأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة والرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات
التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله تحصنا بالله بسم الله توكلنا على الله بسم الله تحصنا بالله بسم الله توكلنا على الله بسم الله تحصنا بالله بسم الله توكلنا على الله بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا لطيفا بخلقه يا خبيرا بخلقه ألف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه ألف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه ألف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا لم يزل ألف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل ألف بنا والمسلمين يا لطيفا لم يزل ألف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل ألف بنا والمسلمين يا لطيفا لم يزل ألف بنا فيما نزل ألف بنا والمسلمين لا إله إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله محمد رسول الله حسبنا الله ونعم الوكيل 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 اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل اللهم صل
اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم أستغفر الله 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 تائبون إلى الله تائبون إلى الله تائبون إلى الله يا الله بها يا الله يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله يا الله بحسن الخاتمة غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين الفاتحة إلى روح سيدنا وحبيبنا وشفيعنا رسول الله صلى الله عليه وسلم محمد وآله وأصحابه وأزواجه وذريته وإلى روح سيدنا المقدم محمد بن علي بعلوي ورسوله وفروعه وذوي الحقوق عليه أجمعين وإلى روح سيدنا وبركاتنا وصاحب الراتب قطب الأنفاس الحبيب عمر بن عبد الرحمن العنطاس إلى روح سيدنا علي ابن عبد الله برسوم إلى روح سيدنا الحبيب أحمد بن حسن عبد الله العنطاس ورسولهم وفروعهم وذوي الحقوق عليهم أجمعين ثم إلى أرواح الأولياء والشهداء والصالحين والأئمة الراشدين ثم إلى أرواح والدينا ومشايخنا ومعلمنا وذوي الحقوق علينا أجمعين ثم إلى أرواح أموات أهل هذه البلدة من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أن الله يغفر لهم يرحمهم يعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة على الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوفي نعمه ويكفي مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك فلك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين وصل وسلم على سيدنا محمد حتى رسالة الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين اللهم إنا نستحفظك ونستودعك دياننا وأبداننا وأنفسنا وأموالنا وأهلنا وكل شيء أعطيتنا اللهم اجعلنا وإياهم في كنفك وأمانك وعيادك وجوارك من كل شيطان مريد وجبار عنيد وداعين وذي بغي من شر كل ذي شر إنك على كل شيء قدير اللهم حثنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا من موجبات الندامة بالحال والمال إنك سميع الدعاء وصل اللهم بجمالك وجلالك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ورزقنا كمال المتابعة له ظاهرا وباطنا يا أرحم الراحمين بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.